Laengz zingh bun mbuo maaih qangx duqv nzuonx daaih bun zaangc Tin-Hungh. Laengz zingh jiu-baang mienh gox, buo hlaax daaih nzunc, benx funx daaih benx kuv nyei ziangh hoc. Haaix zanc yaac mbuo duqv taan Tin-Hungh nyei kuv fienx, mbuo funx naaic benx longx nyei qangx. Mbuo loz-haiz mienh gorngv, zunh doz mienh naaic kungx gorngv dorngc mienh hnangv nor. Yie duqv nzunc mi'aqv. Yie duqv nzunc mi'aqv. Bun hnoi mbuo jangx duqv, jangx duqv 12 hlaax, naaiv zunh liuz doz. Mbuo jangx duqv gorngv lengc jeiv nyei dorn ceix lengc jeiv nyei gorn wuov. Gorngv liuz nzuonx mingh lauh, maaih dauh daaih gorngv yie. Ninh gorngv, yie mv oix meih gorngv yie. Yie gorngv nyungc aac, meih gorngv yie. Mbuo hengx gau naaic se gorngv mienh, mbuo gorngv nyungc nangh nzueic naaic mbuo text mingh, mienh mv buatc mbuo hmien. Fai mbuo call mingh, mienh mv buatc mbuo hmien. Mv dauh naaiv gengh taux dorngx daaih fatv nyei, leiz duqv yie caux ga'nyaam naaiv. Mbuo gorngv mangc jienv hmien baeqc gorngv dongh gorngv duqv nzueic. Ninh gorngv, yie mv oix meih gorngv yie. Yie gorngv naaic yie gorngv longx nyei, yie mv gorngv ciouv niaa. Mv baac meih gorngv naaic yie mv oix aac. Mbuo yaac dorngc mi'aqv. Ging-Sou gorngv mbuo dorngc, yes gorngv yes, no gorngv no nor, mbuo, yie laengz dorngc aqv. Yie tov zuiz, yie mv gorngv aqv. Diuh nzunc maiv dungx gorngv yie oc. Yie mv tov zuiz mbuo, nyiemc nduov suei yaac mv faix nor mienh gorngv, ok, maiv dungx gorngv yie oc, Daddy. Diuh nzunc meih gorngv Dominic nor. Ninh gorngv diuh nzunc meih gorngv ong-sai wuov dauh dorn. Yie naaic daaih, ok, diuh nzunc yie faaux jiex yie mv gorngv mi'aqv. Mv nzunc yie gengh gorngv mi'aqv. Mv baac diuh nzunc yie mv laengz, diuh nzunc yie gorngv duqv. Yie gorngv mbuox ninh, diuh nzunc yie mv gorngv mi'aqv. Mv nzunc yie mv gorngv ninh. Mv baac mv nzunc yie mv gorngv ninh, yie gorngv ganh dauh. Maaih i muoz, maaih dauh dorn-hlo, ninh mbuo gauv. Ninh wuov dauh sieqv, guv meix. Maaih hnoi nor ninh mbuo mingh wuov ndiev, mbuo mingh nziaauc. Benx dorn la'gauv nor ninh se benx, daaih benx dorn. Ninh se wuov jienh longc mbuo mienh gorngv yaang gong nor. Maaih deix wuov zanc ninh mbuo hlo ninh mbuo haiz gorngv ga'sunh nor. Ninh buatc norm aapv yiem wuov. Ninh zorqv ninh yaang gong daaih buonv daic norm aapv. Buonv daic norm aapv, ninh duqv daaih mingh lorz, mv haih nor zoux aqv. Ninh gorngv ninh buonv haih nziaauc hnangv nyei, buonv daic daaih nzuonx nor zoux, nor noic duqv norm aapv mbueiz. Ninh weiv kuotv daaih, bingx jienv. Liuz nor, daaih ninh mbuo daaih nzuonx aqv. Ninh mbuo nzuonx ziangh hoc nor, ninh mbuo, ninh muoc gorngv, meih buonv wuov norm aapv daic yie buatc mi'aqv oc. Meih biopv wuov norm dorngx wuov yie buatc mi'aqv oc. Ninh mv haih fungc zoux. Mv klo. Nqa'haav muonz aeqv, taux ziangh hoc oix zuqc mbenc hnaangx nyanc, ninh maa gorngv, haaix dauh tengx yie mbenc diev? Ninh muoc gorngv, meih tengx ninh. Yie jangx duqv yie buatc meih buonv norm aapv daic mi'aqv oc. Meih biopv norm dorngx, meih gunv mingh tengx ninh. Nyauv nyauv mingh mbenc aqv. Nyanc baac hnaangx. Ninh maa gorngv, haaix dauh tengx yie nzaaux hnaangx yienh? Ninh muoc gorngv, jangx duqv nyei, yie buatc meih buonv norm aapv daic mi'aqv oc. Meih buonv norm dorngx yie hiuv nyei oc. Meih gunv zoux. Nyauv nyei nyauv mingh tengx ninh maa nzaaux hnaangx yienh. Haaix dauh tengx puotv ndau? Jangx duqv nyei, nyauv nyauv puotv ndau. Dangh naaiv mingh zueiz jienv wuov. Ninh die taux daaih, dorn aqv, yie buatc meih buonv norm aapv, buonv daic mi'aqv. Meih biopv norm dorngx, yie hiuv duqv meih biopv norm dorngx nyei. Yie hiuv nyei. Yie oix zuov mangc gaax meih, oix bun meih muoc gunv meih ndongc haaix lauh, cingx daaih mbuox. Weic zuqc gunv, mbuo haiz mv joux gorngv gunv. Se gorngv mbuo zuqc yietc dauh gunv mbuo nor, mbuo funx daaih mbuo mv maaih qaqv aqv. Yietc dauh gunv mbuo nor, funx daaih mbuo hei mi'aqv. Yietc dauh gunv mbuo nor, mbuo daaih oix zuqc suei ninh guinh mbuo, suei ninh huangx mbuo. Mbuo hnamv daaih mbuo hnamv daaih mv maaih haaix dauh gunv mbuo. Mv baac mbuo bun mbuo win-wangv gunv mbuo fai ni? Mbuo win-wangv mienv gunv mbuo fai ni? Mbuo mv buatc ninh. Ninh heuc mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zoux haaix nyungc fai ni? Hnangv nor ih hnoi mbuo se cuotv hoz dauh gorngv, zaangv longx zien sienx fim, dungx bungx jaav daaih tim. Mbuo nyei sienx fim, mbuo daaih zoux leiz-baaix, mbuo daaih buoqc zaangc, mbuo dengv sienx fim. Hungh hec bun mbuo bungx jaav daaih tim nyei. Dangh mbuo gorngv gauh muonc deix, bungx nyei jauv hnangv haaix nor. Bungx naaic, mbuo haiz yuoqv maaih deix koi deix dien gaengh. Mbuo mv zuqc koi yietc dauh koi jangv nzengc. Mbuo koi deix dien hnangv, nziaaux bieqc aqv. Se gorngv mbuo mv wuonv, se gorngv mbuo mv zaangv longx nor, mbuo bungx bieqc daaih. Bungx bieqc daaih nor, qouv jienv mbuo nyei maengc, qouv jienv mbuo sienx fim nor, mbuo mingh mv taux dorngx. Mbuo mangc E^fe^so, naaiv mbuo nyei wuov zeiv ga'ndiev, E^fe^so 6 zaang 12 yiemc, ninh gorngv, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Mbuo caux mborqv jaax se dongh wuov deix waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Mbuo daux gaux. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv, laengz zingh meih bun norm qangx yie mbuo aengx duqv hoqc Ziouv nyei waac, aengx duqv muangx Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aac, tov meih ganh zoux gong, bungx Singx Lingh njiec norm qongx bun yie mbuo meix dauh mienh, koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei normh, koi yie mbuo, dongh yie mbuo horpc zuqc zipv nyei, dongh haaix nyungc haih nqaeqv yie mbuo, haih nqenx yie mbuo, haih laanh yie mbuo, tov Ziouv tengx yie mbuo zorqv guangc naaic, bun yie mbuo nyei hnyouv haih zaangh Ziouv nyei waac, bun naaiv norm qangx benx gengh nduov maaih jaax-zinh nyei qangx, norm qangx gengh haih nduov zipv, haih ceix yie mbuo nyei sienx fim nyei hingv. Ziouv aac, yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun lungh zaangc Diex, tov Ziouv meih ganh dorh yie doqc Ziouv nyei waac. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ndaangc mbuo oix hnangv haaix nor haih ceix mbuo sienx fim, oix zaangv mbuo sienx fim, mbuo jangx taux mbuo nyei hoc-dauh, zaangv longx zien sienx fim, dungx bungx jaav daaih tim. Mbuo mangc deix zorqv mbuo deix biei joux waac, zaangv. Se gorngv mbuo gorngv zaangv joux waac naaic hnangv nor, naaic mv bun ndortv zeiv. Zaangv naaic mbuo mv bun ndortv, maiv bun piatv, yaac mv bun pioux. Se gorngv yie mbuox meih, tengx yie zaangv oc, zaangv jienv oc, dangh yie zuqc mingh dangh deix da'nqaang zaangv jienv oc, meih oix zuqc hnyouv, oix zuqc njiec buoz, oix zuqc njiec buoz. Meih zuqc zoux meih nyei buonc. Mbuo zaangv haaix nyungc, zaangv sienx fim mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc. Mbuo zaangv naaic njiec buoz mv zeiz qopv buoz. Yie qopv jienv buoz nor, naaic mv zeiz haih zaangv. Bun cing gorngv mbuo qopv buoz naaic, jangx gorngv heuc passive, mbuo mv zoux haaix nyungc aqv. Mbuo mienh waac gorngv สบาย yiem nor dongh naaiv. Mbuo njiec buoz zoux oix zuqc maaih nyungc, oix zuqc njiec buoz cuotv qaqv. Se gorngv mbuo zaangv jienv, bun cing gorngv mbuo oix tengx jienv zien, zaangv longx zien. Haaix zanc mbuo gorngv haiz zien nor, mbuo gauh maaih hnyouv zeiv. Haaix zanc mbuo gorngv zien nor, mbuo gauh maaih wuov hnangv gorx, hnangv jaax gorngv gauh maaih hnyouv qaqv. Se gorngv mienh dorh jiem daaih maaic bun meih, meih daauh joux waac meih naaic joux, naaiv zien nyei fai mv zien? Se gorngv mbuo hiuv duqv zien nor, maaih jaax-zinh mi'aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv, ninh mbuo peux daaih zorpc diuh nyungc daaih, mv gunv ninh mbuo gorngv jiem mv baac peux daaih, mbuo hoz hingv mbuo hiuv duqv naaic mv maaih jaax-zinh ndongc wuov zien wuov deix. 100% bungx. Bungx jangx mbuo gorngv wuov, mbuo koi yietc dauh gaengh, mbuo mv zuqc koi nqoi nzengc jangv nzengc. Mbuo bungx deix dien ninh haih hungh hec daaih nyei. Mbuo koi deix dien hungh hec daaih nyei weic zuqc mbuo koi qangx fai mbuo koi dorngx. Maaih deix naaic mv zeiz qangx, maaih deix naaic dorngx. Yie mv zoux nyungc daaih zueih, mbuo bungx aqv. M'norm dorngx naaic maaih deix ninh mbuo haih ceix daaih haih benx yietc norm ciangv zeiz nyei hnangv. Yie jangx zuqc wuov zanc, 2 caux 15 wuov, wuov zanc dauh nqaai, maiv maaih nyungc, maiv maaih jaax-zinh. Nqa'haav maaih deix janx daaih taux daaih, ninh mbuo dingc, ninh mbuo oix gomv norm domh da'laatc, oix gomv norm, oix gomv norm domh Costco. Wuov zanc mienh mv gaengh hiuv duqv Costco naaic. Ih zanc aqv, norm dorngx, m'nzong ndau, norm deic naaic, maaih jaax-zinh camv gorx. Ziangh ziex million weic zuqc bun norm qangx daaih, bun norm dorngx daaih, bun mienh ceix. Ih zanc naaiv norm dorngx maaih jaax-zinh aqv. Se gorngv mbuo koi diqv dien fai mbuo bun diqv dien qangx, lauh deix ninh mbuo haih ceix daaih nor, Maaih deix ceix duqv benx waaic nyei. Mbuo mv oix bungx, dungx bungx jaav daaih tim mbuo. Jaav naaic mbuo daaih the opposite of zien aqv. Jaav haaix nyungc naaic mv zeiz 100% naaic mbuo daaih dorngx benx jaav nyei. Mbuo weic haaix diuc zuqc zaangv longx? Jangx E^fe^so 6 zaang 12 yiemc ninh gorngv, mbuo ih zanc norm ziangh hoc naaiv benx domh jaax. Yietc norm domh jaax, mbuo caux norm domh jaax mborqv jaax naaic mv zeiz gorngv mbuo mangc duqv buatc nyei. Mv zeiz gorngv mbuo caux maaih nziaamv maaih orv nyei. Maaih nziaamv maaih orv nyei bun mbuo, mbuo mangc mv buatc, caux yiem, caux mienv yiem ndaamv-lungh hmuangx haic nyei dorngx mborqv jaax, bun cing naaiv gauh aqc duqv bun mbuo. Se gorngv mbuo oix hingh, se gorngv mbuo oix hingh duqv mv deix mienv yiem orqv nyei dorngx caux mbuo daav win, oix hoic mbuo, mbuo zuqc maaih buo nyungc. Lorz zien gorn-ndoqv, longc zien sienx fim, leih duqv win-wangv. Camv nzunc mbuo bieqc dorngc hnyouv. Mbuo laaic duqv, mbuo laaic duqv mienv nor, mbuo bieqc dorngc hnyouv nor, mbuo laaic duqv wuov dauh lov, ziangh daaih nzanc siqv nyei, maaih dueiv nyei, maaih jorng nyei, mingh haaix haeqv haeqv haeqv, mv ceix dongh dauh. Mingh haaix naaic haeqv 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 haeqv, maaih deix ninh nanv baengx ninh mbuo nyei ciu mv bei maaih hnangv jaax nyapv wuov, mingh haaix naaic ninh zunc jienv mv ceix. Dangh mbuo mangc wuov, mv nyungc win-wangv naaiv gauh guai jiex. Ninh hungh hec, ninh longc nyei za'eix naaic ninh mv zeiz gorngv bun mbuo buatc. Hnangv nor bun gauh hungh hec deix, gauh aqc deix bun mbuo, mbuo haih bun ninh nduov. Wuov dauh muoc gunv ninh nyei gorx, yie zieqv duqv meih aqv, yie buatc mi'aqv, meih zoux haaix nyungc? Dangh mbuo mangc gaax dauh win-wangv ninh zoux haaix nyungc. Mv baac mbuo nyei domh eix mbuo zuqc souv wuonv, zaangv longx zien nyei sienx fim. Mbuo lorz zien gorn-ndoqv. Mbuo hiuv duqv yiem naaiv mbuo mv zuqc koi, mv baac yiem Matv^taai Sou 2 zaang 24, 27 wuov ninh gorngv, naaiv yie doqc dangh, hnangv naaic, haaix dauh haiz liuz yie nyei naaiv deix waac, yie ei jienv zoux se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv la'bieiv-baengh gu'nguaaic, duih mbiungc, wuom hlo guatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Liuz 26 gorngv, mv baac haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic, duih mbiungc, duih domh mbiungc, wuom hlo guatv, borngz domh nziaaux buonc daaih, buonc biauv, biauv ziouc mbaang, lomh-lomh nyei mbaang mi'aqv. Naaiv mbuo buatc hungh hec bieqc hnyouv i nyungc, i nyungc wuov gorn-ndoqv. Sai-ziou caux la'bieiv-baengh. Sai-ziou naaic hungh hec gorx, an jienv wuov duqv nyei aqv. La'bieiv-baengh naaic sienx gorngv mbuo haaix dauh mbuo za'gengh buatc jiex jangx gomv biauv naaic, qiemx ziangh hoc lauh. Qiemx ziangh hoc lauh ninh mbuo zuqc aengx longc jaa-sic gauh camv fai? Mbuo sai-ziou naaic maaih lorz lorngx jienv naaic duqv mi'aqv. Mv baac taux dongh jienv nyei ziangh hoc, taux dongh mbuo longc yiem biauv naaic weic haaix diuc? Weic zuqc tengx mbuo caengx torngv mbuo. Da'faanh taux norm ziangh hoc naaic tengx duqv mbuo naaic maiv lamh longc aqv. Taux norm ziangh hoc mbuo qiemx zuqc torngv mbiungc naaic, aengx mbiungc aengx liemh njiec mbuo naaic tengx duqv mbuo. Taux ziangh hoc zuqc torngv nziaaux, nziaaux buonc daaih aengx bun mbuo zuqc ndorn fai bun mbuo zuqc juangv tengx duqv mbuo. Mbuo bieqc hnyouv, gorngv mbuo haiz liuz waac, haiz liuz Ging-Sou waac, mbuo muangx dorngx daaih hnangv mbuo gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic nor. Hungh hec bieqc hnyouv nyei, haih duqv zoux. Maaih deix mbuo haiz nyei, mv baac mbuo mv muangx deix nyei. Haaix dauh yaac haiz nyei, maaih deix mv muangx, maaih deix haiz nyei muangx nyei mv baac mv ei jienv zoux. Mv ei jienv zoux ninh beiv taux hnangv mbuo gomv biauv yiem sai-ziou, sai-ziou gu'nguaaic. Naaic mbuo gorngv naaic da'hnangv nor, ninh mbuo hnangv haaix nor haih daaih hlaauv, hnangv haaix nor daaih mangc mangc gaax hnangv nor, taux mbuo buangh la'nyauv nyei sic. Taux mbuo buangh la'nyauv nyei sic nor, nzunc naaiv mbuo zuqc zorqv mbuo nyei deix sienx fim cuotv daaih. Mbuo se gorngv mbuo gomv yiem la'bieiv-baengh nor, wuov nzunc naaiv gauh hungh hec deix bun mbuo bieqc hnyouv, gauh bun hungh hec deix bun mbuo wuov dingc. Se gorngv mbuo yiem sai-ziou nor, wuov nzunc naaiv ga'ndiev naaiv lunc nzengc. Lunc nzengc mbuo caaiv haaix yaac biopc, caaiv haaix yaac mv maaih, mbuo gorngv nor dingc torqv wuov, zoux bun mbuo Gauh kouv. Maaih jaax-zinh nyei gorn-ndoqv naaic yiem Matv^taai 4 zaang 27, 7 zaang 24 yiemc gorngv, yiem gu'nguaaic la'bieiv-baengh. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac bun cing gorngv bun mbuo haih maaih jaax-zinh. Yie mv haiz jiex haaix dauh gorngv ninh muangx gorx Tin-Hungh nyei waac ninh gengh doh naanc. Ninh muangx gorx Tin-Hungh nyei waac dorh ninh mingh gauh go, bun ninh gauh ga'naanh, bun ninh gauh kouv. Zinh maaih opposite hnangv. Muangx Tin-Hungh nyei waac liemh zeih minc zinh nor mbuo haiz, o, naaiv gengh haiz mv zeiz naaiv, mv baac lauh mingh huingv mbuo mangc nzuonx nqaang, o, naaic za'gengh tengx duqv nyei. Yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to 3 zaang 11 yiemc wuov gorngv, mv maaih ganh norm gorn-ndoqv aqv. Yesu benx nduqc norm gorn-ndoqv aqv. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm gorn-ndoqv se Yesu Giduc. Weic haaix diuc? Norm gorn-ndoqv naaiv ninh mv leih meih, ninh mv guangc meih. Camv nzunc nor mbuo yiem naaiv seix zaangc nor mbuo kungx zunc tuix jienv nyei gorn-ndoqv hnangv. Tuix jienv nyei gorn-ndoqv haaix nyungc? Mbuo jangx gorngv moving foundation. Moving foundation naaiv, ih zanc nor longx nyei, yaac horpc nyei, zuqc nyei, yiem mbuo nyei qangx, yiem mbuo nyei ziangh hoc mingh douc nor ninh tuix jienv mingh. Nauc nyitc nyei jauv, mbuo zuqc nauc nyitc nyei jauv longx nyei, fanh nyei, mbuo gox jienv mingh, mbuo zunc ga'naaic ziangx mi'aqv. Mbuo gox naaic mbuo nyei fanh ziangx mi'aqv. Nauc nyitc jauv ziangx mi'aqv. Mengh hoc nyei jauv, mengh hoc nyei jauv. Mbuo zunc mengh hoc yie mingh haaix, yie oix mienh tengx yie nanv, caux yie nanv buoz, yie mingh haaix oix mienh bouh ga'naaiv bun yie, yie oix mienh tengx mienh. Taux mbuo nyei norm qangx jiex mingh, taux nor zorngx mienh mv hiuv meih aqv. Mbuo buatc ziex dauh zoux wuov ninh mbuo saaix nangx nyei janx, lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih mengh nyei gox deix, nqa'haav ninh mbuo jiex liuz norm ziangx qangx mingh nor, deix zungv zieqv duqv ninh mbuo. Mienh fangx yaac tiuv, ninh mbuo zoux nyei nyungc yaac tiuv mi'aqv. Wuov nzunc aqv, mengh hoc tuix mi'aqv. Aengx maaih nyungc zinh zoih, zinh zoih longx nyei, hoz nyei, longx nyei, duqv nyei. Taux mbuo butv baengc ziangh hoc, mbuo nyei zinh zoih maiv jaax-zinh bun mbuo mi'aqv. Yie mv zeiz gorngv mv deix buo nyungc naaiv mv maaih longx. Buo nyungc maaih longx nyei, mv baac mbuo zuqc yiem Tin-Hungh nyei fuqv, yiem Tin-Hungh nyei gapv-jaaix. Camv nzunc mbuo bieqc hnyouv nor, mbuo gorngv mbuo zuqc ginv Tin-Hungh fai mbuo zuqc ginv deix nor, mbuo zorqv mbuo ganh daaih guinh mingh guinh daaih zoux gorx mbuo mv haih bun jaiv. Tin-Hungh za'gengh oix mbuo duqv longx. Tin-Hungh za'gengh oix mbuo maaih longx. Tin-Hungh za'gengh oix bun mbuo baengh orn, wuov benx kuv mienh, benx mienh, benx mienh. Ninh mv oix hnangv nor, ninh mv bun ziex nyungc Aa^ndam caux Haawaa huingx wuov longx jiex. Ninh mbuo ganh ei ninh mbuo nyei aapv eix zoux daaih, zoux benx zuiz. Mbuo maaih duqv mv deix longx nyei jauv nyei, mv baac mbuo zuqc bun Tin-Hungh. Mbuo bun Tin-Hungh zoux Ziouv, bun Tin-Hungh nor, maaih longx nyei. Camv nzunc nor, mbuo zorqv norm kuing daaih, mbuo waac norm kuing daaih nyei jienv naaiv, Tin-Hungh mbuo an ga'nyiec wuov deix nor, mbuo dapv zunv daaih naaiv, taux zoux nor, mbuo zoux mv mingh, mingh mv daux, mingh mv duqv go nor, mbuo zorqv Tin-Hungh da'nqaang daaih. Se gorngv mbuo zorqv Tin-Hungh nyei wuov Ging-Sou ninh mbuox mbuo, meih mbuo lorz ndaangc Tin-Hungh maah, yietc zungv ninh ceix bun mbuo nyei. Naaiv gauh longx zeiv. Meih mingh lorz ndaangc Tin-Hungh maah, wuov nzunc aeqv, ninh ceix bun mbuo nyei. Mbuo hiuv duqv mbuo borngz nyei jaax naaic, mv zeiz mbuo mangc duqv buatc. Yo^han Sou 10 zaang 10 yiemc ninh gorngv nyungc, ninh gorngv, wuov win-wangv naaic ninh buatc buo nyungc hnangv. Ninh daaih nimc mbuo, ninh daaih daix mbuo, daaih mietc mbuo. Mv zeiz gorngv ninh nimc mbuo, daix mbuo, mietc mbuo nyei buonv-sin minc zinh naaiv, mv baac dongh yiem mbuo nyei lingh wuonh zoux douc hoic jienv mbuo, zoux douc nyanc jienv mbuo, zoux nyanc jienv mbuo zoux gorx zoux dangh nor mbuo leih mi'aqv. Win-wangv nyei gong oix hoic mbuo. Win-wangv nyei gong oix hoic mbuo. Maaih dauh mienh mingh buonv mbopv. Maaih dauh mienh buonv mbopv, mienh lunx mienh. Ninh mingh buonv mbopv nor, taux wuov nor ninh buatc dauh mbopv hlo gorx, buatc dauh mbopv hlo gorx, wuov nyau jienv ndiangx-caa, buonv cong buatc hnyaa hnyaa ndortv aqv. Mv zeiz nzung oc, ninh gengh zien nyei oc. Ninh buonv duqv daaih nzuonx, ninh mingh tiux mingh. Nza'heix dangh mienh daaih taux camv nyei nor, ninh mingh tiux mingh. Tiux mingh taux wuov nor, ninh taux wuov ninh zorqv nor maaih dauh biauv gox deix nor, copv jienv buoz wuov mangc. Meih zoux hnyouv, yie daaih zorqv nyei mbopv niaa. Naaiv mv zeiz meih mbopv, naaiv nyei mbopv. Yie buonv daaih aqv. Meih mangc naaiv maah, nyei property naaiv, naaic ndortv zuqc nyei mbopv, ndortv zuqc nyei property wuov bung. Maiv zeiz, maiv zeiz, meih mv zeiz buonv wuov dauh, yie buonv wuov dauh. Ninh mbuo nzaeng dangh nyei. Nzaeng dangh nor, ninh mbuo maiv dauh tengx ninh mbuo bun jaiv. Wuov dauh ndau-ziouv yaac gorngv ninh nyei, weic zuqc ndortv zuqc ninh property. Wuov dauh mienh lunx mienh buonv daaih, ninh gorngv ninh nyei weic zuqc ninh buonv daaih. Mbuo hnangv naaiv bun jaiv. Wuov dauh wuov ndau-ziouv gorngv, O, yie maaih nyungc za'eix. Mbuo maaih nyungc za'eix haih bun cing gorngv wuov dauh mbopv naaiv haaix dauh nyei. Mbuo seix nzuei ga'sie. Mienh lunx mienh gorngv, Uv, ga'sie yaauc dingc, yie zungv ziangh daaih gauh longx ninh. Ninh nor daaih dauh sueih nzuei ga'sie se gorngv haaix dauh haiz youh daaih gauh mbui nor, dauh sueih aqv. Wuov dauh wuov youh maaih mbui nor duqv dauh mbopv aqv. Hei, longx aqv. Wuov dauh wuov ndau-ziouv gorngv, Yie mingh ndaangc. Mingh ndaangc, mingh ndaangc, mienh gox mienh mingh ndaangc. Ninh wuov dauh mienh lunx mienh ipv jienv qiex, zungx jienv. Liuz dauh mienh ndau-ziouv nor, zorqv ninh buoz daaih, gorngv zorqv seix nyieqc daaih liuz longc nzengc hopv nyorx qaqv daaih, doix wuov dauh yie ga'sie la'la'c nzatc nzatc nyei. Liuz nor, ninh gorngv, Ga'sie daaih la'la'c nzatc nzatc nyei. Ninh gorngv, O, mv nzunc aqv, nzueic liuz longx aqv. Nzueic taux nyei turn. Ninh gorngv taux nyei ziangh hoc aqv. Mienh lunx mienh gorngv taux nyei ziangh hoc aqv. Liuz mienh gox mienh gorngv, O, meih mv zuqc nzueic yie lorqc, meih longc mbopv dorh jienv mi'aqv. Naaic meih nyei mbopv duqv. Mbuo nyei win-wangv oix hoic mbuo hnangv. Mbuo nyei win-wangv oix hoic mbuo weic zuqc m'dauh mbopv naaic ninh hungh hec se gorngv dauh win-wangv oix hoic ninh nor, ninh daaih gorngv, ninh daaih, O, meih longc gunv zorqv. Ninh zungv aengx gorngv joux orn waac meih gorngv, Yuv, meih gengh buonv duqv ziangx haic niaa. Meih nyei congx naaic haaix nyungc congx? Meih nyei scope naaic ziangx ziangx haic niaa. Gorngv longx nyei ceix ninh. Ninh oix hoic wuov dauh. Oix hoic wuov dauh zorqv ninh nyei hopv nyorx qaqv daaih nzueic liuz wuov dauh liuz ninh duqv longx mi'aqv. Mbuo nyei win-wangv kungx oix hoic mbuo hnangv. Mbuo nyei win-wangv hnangv nor, mbuo sai zuqc maaih hnyouv sienx wuonv. Mbuo maaih hnyouv sienx wuonv. Yiem E^fe^so 6 zaang 10 yiemc ninh gorngv, Setv mueiz yie kuinx mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu longc ninh nyei domh qaqv benx mienh, henv mienh. Mbuo ganh nyei qaqv zoux mv duqv. Weic zuqc naaiv norm jaax, domh jaax naaiv yiem dongh mangc mv buatc nyei, yiem hmuangx nyei dorngx. Mbuo dongh mbuo mangc mv buatc nyei naaiv, mbuo kungx longc mbuo qaqv naaiv caux dongh mangc mv buatc nyei naaic qiouv mv dorh dongh. Qiouv mv dorh dongh cingx daaih mbuo oix zuqc longc dongh wuov mangc mv buatc nyei, maaih qaqv nyei Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mbuo. E^fe^so